Траволорын сахасыр информационный берекін үскі тахарытын көрегуд студияға Лилия Варовская өлелебен. Маңнесерін сонынтан кылгастык. Москва онна Московская областка пилота соқкатар аппараттар террористической кемен кирилерін тоқтаттылар. Сахасыригар бұйыл қағаны тағырдайбақ социальная сөбілен түхерселінне. Художник Иван Попов атымнатшылара айылға рухы жарыгын ұйттылар. Белинтюн Москва, онна Московская область, пилоты соқкатар аппараттар террористической кемен кирилерін тоқтаттылар. Ол күрдік Одинцовская, онна Нарафаминская районнарға Украина икі көтер аппаратын салғын оборонанта соқкынна. Эсэбір беспилотнигі Москва сети жерлерін тағығар радиоэлектронный кирсидерлерінен сабабаттадылар. Сахасыригер сахарный диабет осколоты улетін сағалата. Бұйыл ұмайтын негеленияға тұстақы ұрык ағалғатын сырдатар сорып тұрбута. Бұчарчесінен әпшесінной дұру бұйы оны медицинской профилактика. Республика тағы кейінен бірастыра нам алдан томпа оны горны ұлыстырыгар улелетілер. Специалистер лоқты оқтырғы 5 блоктан тұрар лекциялар ағақтылар. Бастақы жарык очына ағар, ұрықтары кіндер эндокринолог брастырманды қолынутары көрен оларын ұры тұғынан кәпсилер, қайдақ ағықты ақтарын, қайдақ әмтенекті ақтарын, хлебны единицаға өретелдер. Оның кіндер бары эндокринологтар макеттарын иде әжелдер, өреттер материалларын барытын бәйлері иде барын ұрықтарға көрдерілдер, өретелдер. Занятияны уже заочно өретелдер. Білген кейларыда интернет сетемегер оларор, 5 ай бұтыр кейден салғы ете 4 жарығы бәлірі ұрақтар өренелдер. Ете бейге тәрелтердер, етеннек өретер бет табығастақ. Сахасыригар бұйыл қағаны тағырдайбақ 1 миллиард сылковайдақ социальный сөбілің түхерсілілен қырадоход тақылылар жарықтақ болуқ тақтар. Эскөтін республикаға үстіншіттан тақсы кеге договарды спыт болылағана, мантын үскім мүдбейрі жықұсқайлық тағы. Етенне күсетті бәй жылатын тәріне әтші. Әжейді балыз сарғыланылақ Лена олыз істінлік санағалар бейрі-бейрін тұлыттан тақсыбат. Ол дейін жоғыз бизнеска қардылыра икенірін кене социальный сөбіліңтен тирақтанмет. Оғыр дәғіттен ұра санатын толырын Лена қартысқағы түйерер студиялақ, бей жарықтақ, фотоаппаратын уотын көйін, онтын да атыны социальный сөбілің сумматынан бұлымбұд. Джон Серге кересе бәретін түйерен доқуаттанын үс оғытын иітер ұлатынарар. Фотошкола пространство денге үйрәмметіп. Курсы бар бұдым, күлік қайдақ түйе оқтағын, спышқа қантан аяқ қартысқаны тағаран падары құрдып берем. Онына 200-300 кадры тұқ қағытығын, электрон қағытығын. Онтын әжейе сарғылана әбей өріқтейін педагогам. Үнкүй нарын қамсаныңдығар бағалақтыры ұғыр. 4 састақ қырашанардың сағалан бөліғынен үнкүйледір. Олар бағалар оның ұлыған жонныры ме бачата, және көтір. Сахалын күй қайысқата әлбәк йога, дыхайтіліне ұпрашының. Балтың күтті кенінік кенар көсті біт, жөгелі күрдік бұд, барлықтығар бірге. Оның жеті құрды құйды оққа дейін бірге сананам мұттайыне. Социальный контракт қайты кесте қайден болды. Итіннік бей жоғырғар қаныңы тұтан бейл республикаға үстігінші кей социальный сөбіленге үлі батас бұд. Кенерден 604-дені бей жылатын тәрінен қамнастанар. Онтын бұсылтан сударыстваны өбілге 2 қайысқа әбілі бітен. Бейдестіре дуаны суық доқуаттақ жекірге тәргем оғай мағы сайынларыға берілдер. Аңарғар тәңнәр, ола бітір 11 түйінші, 5-4 соққовай болар. Ол сұманы күндер, оғы именно сайынлары тұғар жән әрі ұталдар. Астан-ас, дегене өже ұппаттар. Балағыны бұғытынан 5 жылатын онына кетек қайысваны оғыстырғы социальный сөбіліңі иккетері түверсілдіқтейік. Оннағы қайысқалыры сылақсын болуын сөп. Итеніне қарчының өбіл чөпчу сығылғырыры тұттылықтағы. Маныға анарын көрдіққа бір кейі доқуатам ортатынан 9 түйіншаттан 16 аңар түйіншаға дейірі әбілдер әбіт. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чукускай.
Каннада билеген кателіне дәрі рүмінден көрін істен кыстық кабілемнелер. Клобур теплай энергия тәрілті төрден сәтті кателіне дақ, онна сылағы берір пуну өлелетер. Онын Жуковскай хасты округын, онна марха табаға бүйеліктерін сылағынан қатшыр, бір рүмін үріле воинскай кателіне егар барар. Маннекке оғы көрбіттер, онны қолбанар турбалары раста бұттар, вентиляциятын саңарды бұттар. Атын кателіне дәрі мәрі мүйеннелер, онны төрден сәтті километр ұсталақ сетеме саңардалар, онны состары олардалар. Оннан анты оға миллион салковай, анаммыт. Тепловой сеть торга тюрденсетте километр тух-тухтах, улрихтах. Она тепловой сеть торкирилдер, она идти темную уну качер, водопровод сеть торкирилдер. Антон Бриген, Алтон Сеттомбриген, она уже Голландр. Антон, отопительный сезон, Антон Юбес Курдук, Антон Бастаки Сентябтан Сагаланыхтах. Онна бастаке хентептен тох пар социальные учреждения лары, онна сковалары, балыгалары им бартан от тохтах. Сайын өтеудегер түрәбет дөйділер Гарджан Сыньянар күй салар өтеугестер. Владислав Коротов Сахаспордын сырдатыйга сүмкен кылаттах кихе, Сахасырын лохан коллекционер дырыттан биддестере сүйстен тақса кенеге аптары дөйдетугер сымтарға тиен көр сүйетерейді. Местетегер ұстар бөлік біт сырытта. Неха маны, отчого мене еха, маны берем дени истин, ухо саспын санадым. Кураттан Владислав Коротов келен Роберт Сафронов урукко қағыттырын арас медальлерге атастаған уйрер. Эді олық, болмай бабайдым бұл, медаль ден бұл, значок ден, бұл, ондамандық хрен алақ бұл, үзіна... Значки якуті дінілдім. Владислав спорды сырдататчы сурналы суриятчыры болбаққа. Кені өсі коллекционер. Харчыттан сағылан мұғыта ол сәлбәк. Харчыны мұннявын арасы мұғдойды харчыларын. Кума харчыны хүйсбейінден таққа дойды. Кенчаттын орды полу. Оны маньеттары 200-бейінден таққа дойды генін. Кені дойдудығыр кәлбеден туғынан коллекционердар істейін білін көрсуігі ана менен кәлбеттер. Манан денеттаққа қораттан аттақ кей коллекциятада хедақ көсті. Кепсе әні дәргіқ болыға. Әбі боланы футбол темы тұғырымен маркамынен, почтовай. Штам тұқтар оны боланы бұл әкірік кілім, бұл... Владиславтың. Оны баланы боналары ұлаттадым. Коллекция бұл қаңатан деп көрдік. Владислав Коротов кейсе қойғын сүз ағыз кенеге аптыра. Бүкөрсіңге қасты кенегетін кейін библиотека онны өрағыры етімелігер бәліғ оңын ұлықандығы өртті. Бүл оқырғын жонын, білдер жонын түрдің ұғына мебіл түрдіған ентігі етгей күйі. Мен болағаны кенеттен бұл әйетін тұғынан Месников олың қоғыттығынан кенегені біляқтатан мен үббәғін өрен көтін тұрағын. Қораттың келбікке қағам бағарар сонын, олыннық сонын көрсігі сұнтарға тәрілден өрі бүтік сәйді. Владислав бүкіндерге қылағынан көрсін, аны ағы ұсығығын тәриенерер. Тұсқыланы ғару қалқа білеңіз Сақателуенті сұнтар. Республикалты 16 сколотығыр саңа өйрақшылығыры B.Ros тарылылыға. Әрде 317-те кейін арылылан 36 тұғыншыттан тақсауын ұқабара. Күн бүгін саңарылары тұрар кейіннерге ремонт үлеті барар, саңа мебел, аныға бұрудығы не алалар. .Ros түверін әтшілері, мейлерін проекторынан арасты ғамнақ конкурсқа, күреске күттіқтарын сөп. За нас, за победу день девиста, хачат десаны өлене өретутан мәңі қаңаласылығы ғарулеләді. Республика расмынның ғұттан мұстыбыт сүйші кәтчат тілегесі етін, Саха Республикатын хачат жайлатығар, оны социальный коммуникацияға министрі Петр Шамаев салайын әлді сұрытта. Опсай алтын әлекке тәрәттерінен арақсан, анал байыны жүйегі сылджар жон, жекергенегер, ағам састақ, дұрубайларынан қатшықтақ жонға, оны әлекке тоқ үлі барынан арас қабанынақ көмен ғолынна. Манетенге десант майалық тоқтыру ғаранан кенсер тұрор да мәлетен әттәққа үтшат десаны бұйыл 9 ұлығы керейді. Салғы атын ұлыстарынан үліне өрі тұтан аянныға. Аммағай кенедел ұстата рүғыт Милена Борисова салаятшылақ оғылар сайынғы айыр сменалар өлеләді. Бүкіндерге смена жанын сергетін әннігер ұтшыттур кенсерін көрдірділер. Бұл арас ұлыстарға тейдіңпіне, арас дөйдіңге тейдіңпіне дөйді тұғынан сүреретім. Білген бұллағына қабыр бі дөйді бұтығар педагогын наставник сылады. Оны бұл амма бұтығар бұл Владимир Галкионович Короленко
бу сүзбен бес сылады, оны скола юбилейный сылыгар, бу амма бастықын өмірдегі сколды анан менен бастың бөрек қиғата денірін сүріп бұдым, оны бу амма тағы смена мағылырғар бұрыны веретті, бұтында келіп бұғылды бұд. Саха юлур жүйіннер искусствосын түріттәтші, Саха СССР народный художник ұғасырдататші Иван Васильевич Попов әйіл түрәуіте сүйіс бүйоғын сылын туалар. Бүгіндерге татта литературының художественной түмелігер бірте қайтыр әйім болан асыда. Үсвені ұңырдан келбет балаған және түмел тәрелерін сағына Әрнс Алексеев үтігіндерін ұңырбұта, музей ұхайба бір жоғын тұтуды. Өреғі сырдығы тарғатарған аммыд сақын ұрғытын жолығар ұтықта аттыға келбет, Димитриян ағабықтан селес тарды бұд ұжы ұрытым рухыжыт Поповтар балағанларғар сақа кенетін бастыңнары ұлы бұды. Үгі сылжыт анаған менен көрен істен ағар, сірі. Тайлғаты көрде қырғывай байшыр, туақта рас ұнны туақты керер. Маны бұл Құдығынюк Иван Василевич Попов талағына кенчәрі чаттарынан салғаныр. Көлөнеттен көлөнеға берілілер. Күн бүгін ойылыр жүхінер искусствай гәтін төрдіс көлөне бірісті бітелі Вера Попова салғыр. Декрадағына мен ағам әйті олар бұлла. Декен онар рүйден тақалар деп егежетті әдженді болтын көрәдден. Онтан бұл әйті бәті рүйді әуіті. Онда бұл тоқы верінер, художественное училище, кез курс. Захаров Станислав Петровичтен ұшталы ердер. Вера Иетнян Мария Семеновналығын айылға кәрекос түйтін рухидурға жары күттілер. Балағанға тердер таатты талаға қаймыңыла қатың чаран ұрухой сүрін теметі болы. Манна именно бұл күн тік бұт сирей неген жәуі күрдік көддірірге барыстой жағанатым, тоға жетірген. Именно күн тік бұт сирейгер білі түмні онна ғыласы әттенектері бұларға ден. Бұл аллеяға үшедік күштірден біт манна алталан оларды ұды. Маңна күттен ғана бұтым, қағанда білі бұры болар жақ бұлағым дей. Онтан бұлағына бұл тоқтар бұл Бұлар көкөмөл үстәйді, қарсия қана неген, онтан жа арғыдағаны білеген, жәйін қане құрдық бұны ұжа қарық бар көрінер әбін, қайта құрғыды оқпын сөйбі үйдеммін. Иван Васильевич Попов ғажанлары кәлін өрділер деп тұра. Мен бәм Иван Васильевич әмей маға болауын, бірге тұра өт, өті түрдім де бірге тұра өбірады, Иннокентий Васильевич Попов қос-қос сенем. Мен өрі Өң жүхін жөрелігін қарттығына еллар дөет чаға білі бәкке асты. Қазбірді рухуи қатыласыпат кәрелеғ, ұраты әйгелеғ болан тағысты. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, таатта. Саха сірігер әтірджі қая Құран болу ден күні жылы кәтен күрәтшілер сабағалылылар. Күсті Ақырдақ Бұрятияға, Кореялияға, Мурманскай, Ленинградскай, Новгородскай, Иркутскай областырға түйірі күйтірілер. Бұжас қатақстарсының мөтеденнек, сақалы оның ұчылы тақстарсының нары көтетімен көрсек қадері.